Просто мильым ӧвӧл, торт луэ ни. И вискас тыриськом йӧлвыл, песокен сураса сое. Сакырен сураса. Людмила Япарова эшъёсыныз ӵош торт пӧра. Конкуренция бадӟым, шуэ нылаш. Соин ужзэ висъямон лэсьтоно. Бананэн но кивиен торт одно ик удалтоз. Малызэ Люда тодэ. Мылкыд. Гырпуммес веттыса, удмуртъёс гырпуммес ветлыса лэсьтӥськом, шуо. Ми но озьы ик тыршиськом, ческыт мед луоз шуыса. Кельше. Конкуренция но, кыӵе ке но тыршиськод ни умойгес карыны, мукетъёслэсь выделиться карыны. Профмастерствоя ӵошатскон академиын куатетӥзэ радъяське ини. Академиысь студентъёсын ӵош сиён-юонъя училищеосысь, промышленной колледжъёсысь егитъёс но асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс волято. Соос понна пӧртэм этапъёс дасямын: визитка, видеосурет, спортъя конкурсъёс. Но валтӥсез таиз — сиён-юон пӧран. Со ческыт но мед луоз, чеберлыкеныз синъёсыз мед кыскоз. Туэ тематикаез ми чакламы 1150 ар, по-моему, письменности русской. Ни солы и чаклам, что если кондитерское направление ке лэсьтӥд ке, так сое можно кыӵе ке чебер гожъяны, да мар но, самое то, тӥни, в общем, чакламы тӥни со годовщиналы. Всё, завязывайте. Не торопитесь. Всё, поставь. Этапъёс пӧлын салфеткаосты чебер бинялтон но. Вакчи дыр куспын шонер керттыны-куасалтыны гинэ ӧвӧл, уж ӟечлыко мед пӧрмоз. Ульяна Корепанова гуртаз но семьязэ паймытэ: праздникъёсы ӝӧк вылэз салфеткаосын усто чеберъя. Киосыз зэмос профессионалэн кадь ужало. Мон малпасько, что та секыт ӧвӧл. Первый раз лэсьтыку, ну, может, ещё потоз секыт шуыса. А бӧрысь дышиськод ини и лякыт потэ. Профмастерствоя конкурсын трос бызьылоно, тыршоно луэ ке но, студентъёс понна со праздник луэ. Вуоно арын но ужрад одно ик ортчоз. Вероника Ваулина, Анжела Поздеева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал.